Kako se pravi vitaminska bomba za jačanje imuniteta? Zdravo svima i dobrodošli na naš kanal. Danas pravimo ovaj čudesni prirodni lek za imunitet, koji će vas zaštititi od bakterija i virusa ove zime. Recept se priprema za 10 minuta. To vam je prava prirodna bomba za jačanje imuniteta i popravljanje krvne slike. Biće dovoljno da pijete samo 2 čaše soka na dan. Ovaj zdravi napitak ima puno dobrobiti po zdravlje. To je razlog više da pogledate video od početka do kraja. Pa da krenemo. Ukoliko se pitate kako ojačati imunitet na prirodan način, na pravom ste mestu. Za početak nabavite ove sastojke. Sve namirnice su vam dostupne na zelenim pijacama i u supermarketima. Prvi sastojak za danas je šargarepa. Odaberite 3 veće šargarepe, operite ih, a zatim im ogulite koru. Nakon šargarepa prelazimo na pomoranđe. Također vam trebaju 3 voćke. Odsecite im krajeve, a zatim ogulite koru. Pomoranđa obiluje vitaminom C, koji je ključan za jačanje imuniteta. Jako je važno da svaki dan tokom zime pojedete barem 1 pomoranđu. Sljedeća namirnica u našem receptu je domaća jabuka. Operite 2 jabuke i ogulite im koru. Najnovije studije potvrđuju da osobe koje jedu 5 ili više jabuka nedeljno imaju zdravija pluća i otporniji su na razne respiratorne infekcije. Sljedeći sastojak je limun. Za današnji recept bit će vam dovoljno pola limuna. Naredni sastojak je đumbir, i to 50 grama svežeg korena. Oljuštite mu koru i pridodajte ostalim sastojcima. I na samom kraju ogulite 3 veće cvekle. Nakon ovoga prelazimo na seckanje sastojaka. Prvo isecite jabuke na kocke. Odmah za njima i 3 šargarepe na veće kolutove. Pa zatim đumbir. Prelazimo na pomoranđe. Ne morate ih previše sitno iseći. Ova veličina kocki bit će sasvim dovoljna. Isto uradite i sa pola oguljenog limuna. Na kraju smo došli do cvekle. 3 oguljene cvekle odsecite na sitne kocke. Cvekla za krvnu sliku je odličan saveznik. Pomoći će vam u borbi protiv anemije, jer povećava nivo gvožđa u krvi, smanjuje nivo lošeg holesterola i triglicerida. Jako se dobro pokazala za prirodno jačanje imuniteta. To je to. Svi sastojci su oprani, iseckani i spremni za narednu fazu. A za nju će vam trebati blender ili sokovnik, pošto ćemo praviti sok od cvekle, šargarepe, jabuka i ostalih sastojaka. Uzmite od svake namirnice po par kocki i napunite vaš uređaj sve do vrha. Sada to sve dobro procedite. Ukoliko nemate sokovnik, možete koristiti blender. To vam jako brzo ide. Sve to ponovite više puta dok ne izmiksate sve sastojke. Pošto je veća količina sastojaka u pitanju, mi smo to obavili iz 3 puta. Prespite dobijeni sok od cvekle iz bokala u čašu. Dekorišite sa kolutom limuna i popijte odmah ujutru na prazan stomak, pre doručka. Ostatak napitka prespite u staklenu teglu sa poklopcem i čuvajte u frižideru. Drugu turu popijte odmah uveče, a ostatak rasporedite u toku sutrašnjeg dana. Ovu terapiju možete primjenjivati mjesec dana, pa napravite pauzu. U nastavku pogledajte kako se pravi sok od cvekle sa suvim grožđem. Fenomenalni prirodni napitak za čišćenje jetre od svih masnoća i toksina. Kliknite na ovu sliku i pokrenut ćete video. Napišite nam u komentaru iz kog grada i države nas pratite. Želimo vam dobro zdravlje.